Alhangpi in mihem atamjo hi, mi in nakum toh te dingin namel soh achapang e ati ahile, akikipah soh kei jin. Hinlah nakum toh te dingin namel soh chu ahana lom lom e hin ti tengle hin, atamjo hi akikipah ji poi ahi. Mihem hi niseh a ithilbol, i umchan a kona jong hi kitehvah ahi ti hi ihet u angai jin ahi. Koitobang ho chu tehvah jiuvem ihet theina diuvin point get hin sei u hitin. Akhatna chu hile, aphatseh a junk food nane jing, vetsahna a Maggi, noodle, chule chini lhum hatna ne jing ho. Anina chu hile, beri chep chep jing, ju don don jing. Athumna chu hile, exercise bol nom lou, chat pai lou ho. Alina chu hile, lunggim gim jing, lungkham kham jing. Angana chu hile, lunghang hang jing, mi in alungnatna ding thu khat asei ahile, aphatseh a gel gel jing. Agupna chu hile, atahsa in angaichat dungjuiya tui don nom lou, tui don thase. Chule asagina chu hile, jan le gai tah tah imu a, imu khop jing lou ho. Chule agetna chu hile, theiga lampang ne nom lou, anche louhing ne nom lou ho hi atehvah nom jiuvin ahi.